Jonga, yabona laa nto kuthiwa mthande ummelwane wakho njengoba nawe uzithanda. Yalazi elaa lizwi eBhayibhileni. Hayi, ndalazi elaa lizwi, Khasile. Ya. Ayingcolile, aliqelwa. Ewe. Aliqelwa. Yazi into endimangalisayo iyi-one. Kusasa ndivuma apha phandle kusasa, ndidibana nomelwane, sabulisana kumnandi, sahlekwa, kubuzwa impilo, uyabo? Ibe yilaa nto mos happy new year, uyabo, kumntu wonke happy new year, happy new year, right. The next thing ngoku umelwane ngoku uthatha ifemeli yakhe wayo emotweni, uyabo? Bayahamba baye elwandle. Maybe kaloku Tasiya akho ndawo yakho phaa emotweni. Indawo ikhona e-back seat, ibonile indawo ikhona e-back seat. Ba bayanishiya bayahamba bayoqubha bodwa elwandle. Hayi njani ke Tasiya? Hey, buza kum. Hey, bayasibitha. Okokuqala Tasiya, yabathanda abamelwane qala. Ndiyabathanda kaloku abamelwane bam. Ndiyabathanda abamelwane nabo bayandithanda nabo kundazi loo nto bendithanda. But mna ndiyabathanda njengoba nam ndizithanda. Angikhumbule mos izolo ububhaya inyama apha Tasiya. Eh? Izolo ububhaya inyama apha. Izolo bendibhaya inyama ngoku idibana phi ke ngoku loo nto leyo? Ubaphi? Yabuza kaloku Tasiya, ubaphile na? Awuva ngathi kukhwazwa wena. Uyabizwa mani Zinci, goduka mani. Goduka Zinci. Wothi Tasiya. Goduka Zinci. Ndizawuhamba Tasiya. Hamba. Ye uyathanda uthetha i-nonsense Zinci. Hamba Tasiya. Eh ndimthanda umntana oqavileyo, undwebile Zinci. Mdala ngoku ufundiswa ndim i-life lessons, uyagqiba ngoku wena uzozibamba tsolo apha kum. Ha kwedini. Yintwana etheni le?